Ukuba khange uye ecaweni, le icawa yenzelwe wena. Ukuba ubuyile ecaweni, nawe le cawa yenzelwe wena. Yicawa yabantu abangacawiyo le. Cawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga, aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa phayiphi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Bawo, masithabathe ithuba sibulise kumntu wonke osibukeleyo, sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke abasibukele nabasimamele bekuzo. Niyamkelekile kwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Uba masibulise wonke umntu osibukeleyo kule cawa yanamhlanje, yecawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguAnele wakaMnguni. Icawe yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Njalo bawo. Njalo. Sinabalandeli. Sinabo abalandeli bawo. So siyathemba ke into yoba abantu bazaba kunye nathi side siyokuyivala le nkonzo yanamhlanje. Nikhawuleze niyochazela abanye abantu. Bawo, masivule inkonzo namhlanje ngomthandazo. Sicimeleni. Bawo wethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Kutshoneni kwelanga Thixo wethu, sizithoba phambi kobuso bakho, sisondela ebuhleni bakho Thixo wethu oyingcwele. Siza Thixo phambi kobuso bakho nemibulelo Thixo wethu, kananjalo siza kwakunye nazo nezicelo Thixo wethu oyingcwele. Ukuba wena Thixo ubungafuni, ngesingaphakamanga namhlanje Thixo wethu, ngesingenawo Thixo kwanamandla okuma sithi umkhulu wena, kodwa wena Thixo wasinika Thixo loo nyweba into yokuba sibe nako ukuma namhlanje, sibe nako ukuthetha singabanye, sibe nako nokushukuma Thixo wethu oyingcwele. Ngako oko Thixo sithi enkosi Thixo wethu, akekho ofana nawe Thixo wethu oyingcwele. Kuthi ke Thixo ngamanye amathuba Thixo wethu ekuhambeni kwethu endleleni, Thixo ekuhambeni kwethu ebomini, kungalungi Thixo wethu, kungabonakali nendlela Thixo wethu enamandla. Kuthi Thixo ekuzameni kwethu Thixo kube ngangathi Thixo wethu akuzameki Thixo wethu oyingcwele, kodwa Thixo siza kuwe ke Thixo naloo mizamo Thixo wethu, siza kuwe Thixo simane sithi Thixo siyazama Thixo, kodwa ingathi akubonakali nto. Ngoko sicela wena Thixo ungenelele Thixo kwimizamo yethu Thixo wethu namandla, ngoba Nkosi akukho amathuba Thixo kuphela ithemba Thixo wethu oyingcwele. Uthi akujonge umntu Thixo wethu sibone into yokuba ingangathi kudala noko sekulithuba ndimane ndizama Thixo wethu oyingcwele, kodwa Thixo kungavuleki izingcango Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto Thixo sisondela kuwe sisithi Thixo ekubeni Thixo usikhusele ezintweni ezininzi, yanga Nkosi ungasinceda Thixo nalapha Thixo emizamweni le yethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi iminqweno yona mikhulu Thixo wethu oyingcwele, kunjalo nje nenjongo Thixo zijonge kude Thixo wethu oyingcwele, kodwa sithi sakujonga Thixo indlela ekuyiyo ingathi Thixo kusafana nayizolo Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yethu enamandla, kodwa Thixo ithemba lethu likuwe Thixo, sele kunjalo Thixo ithemba lethu likuwe Thixo wethu oyingcwele, ngoba siyazi Thixo into yokuba ngaphambili Thixo wawukhe wasinceda Thixo wethu. Yiloo nto Thixo nangoku xa sixakekile Thixo wethu oyingcwele sisondela kuwe sisithi sincede nakaloku nje Thixo wethu oyingcwele. Siza ke Thixo sizokuvula le nkonzo Thixo wethu, kananjalo sicela wena Thixo wethu oyingcwele, ngoba sikubonile Thixo amatyeli ngamatyeli neziqendu ngeziqendu Thixo wethu manusikhapha Thixo wethu oyingcwele. Sibulela ke Thixo ukuba wena Thixo usinika amandla Thixo wethu ukuba simane sithi gqolo iveki neveki Thixo wethu sizokudumisa wena Thixo phambi kwaba bantu Thixo basibukelayo Thixo wethu oyingcwele. Sibulela kakhulu kuwe. Nkosi yethu enamandla, ngoba Thixo ngamanye amathuba amandla Thixo abangabikho Thixo, kodwa wena uvume Thixo into yokuba inkonzo yakho kumele iqhube Thixo wethu. Yiloo nto Thixo simane sisiza kuwe sisithi xa sivula le nkonzo Thixo, iba ngomnye wethu Thixo wethu ingcwele, singayenzi singaba bantu babini Thixo wethu, kodwa ube khona wena, ube ngowenani phakathi kwethu Thixo wethu, ukwenzele inkonzo yakho ibe nempumelelo, ze kuthi Thixo xa kuwa ilizwi lakho Thixo wethu ezindlebeni zethu zifike lingene Thixo, lisondele nasezintliziyweni Thixo wethu namandla, size sithi Thixo sakuphuma elizwini lakho Thixo isazela sithi uvile bekuthethiwe kunye nawe Thixo, siziqoqoshe Thixo, sibuyele endleleni senze ngokokuthanda kwakho, ngoba wena uye wathetha nathi namhlanje Thixo wethu ingcwele. Yiloo nto Thixo sikucela ube kunye nathi Thixo, ube kumkhonzi wakho xa eza kubeka ilizwi Thixo wethu, ngoba Nkosi ngaphandle kwakho Thixo eli lilize Thixo wethu ingcwele. Sikuthembile ke Thixo into yokuba uyasiva, kunjalo nje Thixo uva nokusezantsi entliziyweni yethu Thixo wethu. Ngoko ke Thixo qala ngaphakathi Thixo wethu, umamele iminqweno yethu Thixo, usithethelele, kunjalo nje usive usincedise. Sikuthembile ke ngoYesu Kristu Nkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba sibaxolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekulengweni, sisindise enkohlakalweni, ngoba kungani ubowakho Udumiso malubekho kuye uyise nakuye uYesu Nyana nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kunje kuya kumana kuba njalo. Bawo ke sibuyile pha emthandazweni. Okwangoku ke bawo, okwangoku siyilungiselela ukuya emazweni bawo. Silungiselela ukuya emazweni, kodwa ke bawo kweziveki sizigqithileyo abantu bemane besithi gqolo ukunikela, abantu bemane besithi gqolo ukunikela. Loo nto iyasivuyisa kakhulu, iyasivuyisa kakhulu. Ngoko ke kubantu abemane besijoyina kwezi veki zigqithileyo, siyabulela kakhulu bazalwane, siyabulela kakhulu ngokuthi nicofe usubscribe, ninikele. Ukucela kwethu noko akuwanga kwindlebe ezibuthuthu. Ngoko ke masiphinde ke sicele abanye abantu ukuba awukanikeli siyakucela torhwana unikele kule nkonzo yethu isakhulayo. Ukuba awukanikeli kumnikelo wethu, kukucofa nje usubscribe. Uba awukacofi usubscribe, cofa usubscribe ngalo mzuzu. Enkosi, siyabulela kakhulu ngokucofa usubscribe. Ukuba ke uyayithanda le nkqubo, sicela ucofe ulike. Sicela ke uzuyishere le nkqubo kwii-platforms okwaziyo uzisherisha kuyo. Siphinde sikucele futhi into yokuba wenze nalaa nkonzo yomlomo. Xa udibana nomntu, noba kusemsebenzini, noba kuserenkini, noba kwindawoni, noba kuphako pipe, sikucele into yoba uchazele wonke umntu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Iyaqala namhlanje. Ngoko ke uba uwenze njalo uzawube unikele. Sibulele kakhulu bawo, siza kuya emazweni bawo. Bawo, cela ke abantu basilinde kule ncwadi kaMarko. Isahluko sesine. Ikhona ke indawo ephayana ethetha nge-Asikhathali Football Club. Okay. So mababeke umnwe kuloo ndawo. Okay. Ingathi iqala phaa ku-35. Iqala phaa ku-35. Okay. Siya phaa ke kuMarko nge-chapter 4. Silungiselela laa club ke ka-Asikhathali. Emveni kwale ngoma. namhlanje libhaliwe kwincwadi kaMarko ngesahluko sesine kwivesi yama-35. Marko chapter 4 verse 35, phantsi kwesihloko esithi uYesu uzolisa uqhwithela. Ifundeka ke ngolu hlobo. Athi kubo, kwangaloo mini kwakuhlwa, masiwele siye ngaphesheya. Besindulule isihlwele bamthabatha esemkhombeni njalo, kwaye ke kukho eminye imikhonjana inaye. Kwabakho uqhwithela olukhulu lomoya, aye ke amaza ephoseka emkhombeni, abetha wafuna ukuzala kwangoku. Waye yena esesinqeni somkhombe, elele ubuthongo phezu komqamelo. Bamvuse bathi kuye, Mfundisi, akukhathali na sitshabalala nje? Wavuka wawukhalimela umoya, wathi kulo ulwandle, hlala uthi tu, uthi cwaka. Wadamba umoya, kwabakho ukuzola okukhulu. Wathi kubo, yini na ukuba nibe nje, ukuba ngamagwala? Kutheni na le nto ningenalukholo? Boyika ngoloyiko olukhulu, batsho ukuthi, ngubani na ke lo le nto alalunyelwa nangumoya nalulwandle? Eli lilizwi leNkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nakonaphakade. Amen. Amen. Siakuvuka. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngokubawo. Bawo, mandithathe ithuba ke ndibulise koomama, ootata, oobhuti, oosisi noontangandini, nakubantwana besikolo secawe, ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Lena ke iseyicawe yabantu abangacawiyo. Bawo, kule vesi ibiseyifundiwe okanye kwesahluko ebesifundiwe, sibona okanye sibaliselwa ngoYesu nabafundi bakhe nendimbane yabantu ebafundisa uYesu. Ebafundisa. Kuthiwa ke apha ezibhalweni uYesu ubafundisa emini aba bazalwane, abafundise athi kwakuqala ukutshona kwelanga. Eyi Nkosi yam. Abe ngona abheka ngaphesheya okanye athi kubafundi, bandululeni abantu, thina sibheke ngaphesheya. Ya Nkosi yam. Ezazi ke okanye eyazi imeko yohambo lasebusuku, kodwa uthi masibheke ngaphesheya. Awu Nkosi yam. Kuyacaca ke ukuba uYesu wayediniwe. Ewe bawo. Ngoba le ncwadi sikuxelela ukuthi waya esingqeni somkhombe. Eyi Nkosi. Apho afike walala khona. Kodwa besahamba njalo. Awu Nkosi yam. Besahamba njalo. Sahamba njalo. Suka kwenzeka into eqhelekileyo. Ngoba ubusuku bunento zabo. Awu Nkosi yam. Suka avuka umoya. Alephuza amaza, angena ngaphakathi enqanaweni. Awu Nkosi yam. Abazalwane ke boyika. Sibona ke okanye sixelelwa ngoloyiko lwabo kule vesi nobunganga bukaThixo endalweni okanye nobunganga bukaYesu endalweni. Bawumbiza okanye bayothetha naye elele njalo esingqeni somkhombe. Nkosi yam. Mfundisi, akukhathali na sitshabalala nje. Ivesi esizawuma kuyo bantwana abahle bedinga. Eyi Nkosi yam. Sibaliselwa ke apha kolu hambo. Nkosi yam. Bantwana abahle bedinga, siboniswa uloyiko labazalwane, siboniswa nobunganga bukaThixo ezintweni zonke. Apha ekuhambeni kwethu. Awu Nkosi yam. Phofu ngamanye amathuba okanye sixelelwe nguye ukuba masambe siye ngaphesheya. Ewe bawo. Kodwa lizaba khona ithuba singamboni phakathi kwethu. Nkosi yam. Lizaba khona ithuba esixelelele ukuba siya ngaphesheya. Kwaye angasihambisi ekukhanyeni, asihambise ebusuku, apho khona izinto zobusuku kufanele ukuthi zenze umsebenzi wazo. Ewe bawo. Kodwa angabonakali yena, angavakali nobukho bakhe apha ezimpilweni zethu. Sinamaphupha ke esinawo, sineminqweno esinayo ingaphesheya komlambo, bantwana bahle bedinga. Kodwa ngoku sizibona sihamba ebumnyameni, sasizithandazele ezinye izinto. Nkosi yami, bantwana bahle bedinga, sasiziyele esiguqweni, sasizizilele ezinye izinto, sasilala ngomthandazo, sivuke ngomthandazo. Asiphendule uThixo ophendulayo, bantwana bahle bedinga, asixelelwe nedirection esiza kuyihamba uThixo. Kodwa apha ekuhambeni kwethu endleleni luvuke lona uqhwithelo, bantwana bahle bedinga. Sithi xa sibhekabheka, hayi mani lo mntu ebethe masihambe kweli cala okanye masibheke kweli cala, akekho ecaleni kwethu. Kufuneka sehle emkhombeni sibheke ezantsi, bantwana bahle bedinga. Bathi aba bantu xa befika apha, bantwana bahle bedinga, abamvusi ngandlela, bantwana bahle bedinga iyiyo, bantwana bahle bedinga. Bathi mfundisi, mfundisi, awukhathali na sitshabalala, bantwana bahle bedinga. Ithi iBhayibhile, bantwana bahle bedinga, emveni bana bemvusile, bantwana bahle bedinga, waphakama wathetha nalo uqhwithelo, bantwana bahle bedinga, ebonakalisa ubunganga bakhe eqhwithelweni, bantwana bahle bedinga. Into esibhekana nazo ebomini, bantwana bahle bedinga, zesiyazi, bantwana bahle bedinga, uYesu okanye uThixo ukhona ezantsi, bantwana bahle bedinga, emkhombeni, bantwana bahle bedinga, esinqeni somkhombe, bantwana bahle bedinga. Kufuneka ke thina, bantwana bahle bedinga, sehlele ezantsi, bantwana bahle bedinga, emkhombeni, siyoncokola naye, simbuze ukubana mfundisi awukhathali na sitshabalala, bantwana bahle bedinga. Uzawukwazi ke uthetha nezinto esijongene nazo, bantwana bahle bedinga. Uzawukwazi ubonakalisa ubunganga ezintweni esijongene nazo, uzawukwazi ukukhalimela ezintweni esijongene nazo, bantwana bahle bedinga. Ingangathi akekho, bantwana bahle bedinga, uThixo okanye uYesu, bantwana bahle bedinga, xa amaza elephuza engena emkhombeni wakho, bantwana bahle bedinga, ngamanye amathuba ibe ngangathi umkhombe lona uyaqhekeka, bantwana bahle bedinga, ibe ngangathi xa uthandaza akeva uThixo, bantwana bahle bedinga. Kanti ingxaki usahleli phezulu emkhombeni, bantwana bahle bedinga. Into esizanayo namhlanje ehlele ezantsi, bantwana bahle bedinga, uye esinqeni somkhombe, kulapho uzawufumana khona, bantwana bahle bedinga, elele emqamelelweni, okanye eqamelele emqamelelweni, kulapho khona ufuneka uthethile ngomlomo wakho uthi mfundisi awukhathali sitshabalala nje, bantwana bahle bedinga. Ewe, bantwana bahle, nendlela uyiqalelwe nguye ukubana ihambe, siyavuma. Ewe, ezi zinto unazo, aba bantwana unabo, lo msebenzi unawo, bantwana bahle bedinga, ungakulalisiyo namhlanje, aba bantwana bangakulalisiyo namhlanje. Uthi xa kusenzeka into ukrobe ngefestire, nalo msebenzi ungafuni ukuvuka ubheke kuwo ngomso, bantwana bahle bedinga, ngawukhe ubheke ezantsi emkhombeni, bantwana bahle bedinga, uyawuthi mfundisi awukhathali sitshabalala. Ewe, izinto usizinikwe nguye, bantwana bahle bedinga. Ewe, umhlambi nale nto okanye neliqhwithelo ujongene nalo, bantwana bahle bedinga, ngobana uxelelwe nguye, abantwana bahle bedinga. Oyena mntu ke unokhala kuye, oyena mntu unowuripota kuye, ngulona ulele ezantsi emkhombeni. Ewe bawo, siyavuma, siyavuma bawo, siyavuma. Ukuba ezi zinto, bantwana abahle bedinga, ezi zinto uzinikwe nguye, bantwana abahle bedinga, uzinikwe nguye, bantwana abahle bedinga. Kodwa ezi zinto zizaba nemicelimngeni elandelanayo, bantwana abahle bedinga. NoYosefu Mosi, bantwana abahle bedinga, iphupha lakhe, bantwana abahle bedinga, laba nemicelimngeni, bantwana abahle bedinga, kwalapha endlini, bantwana abahle bedinga, zangathengiswe uYosefu ngabantu abangalaziyo iphupha lakhe, bantwana abahle bedinga, okanye bantwana abahle bedinga, italente ayinikwe nguThixo, bantwana abahle bedinga, kodwa uThixo semnikile njalo, bantwana abahle bedinga. Ithi bana xa ingena okanye bantwana abahle bedinga xa livuka ikhuthelo, athathwe athengiswe kumaIshmayeli, bantwana abahle bedinga, azibone seseyiphutha ngokungathandi kwakhe. Phofu bantwana abahle bedinga, nanko bantwana abahle bedinga eyophoswa ejele ngento ongayenzanga nokuyenza, bantwana abahle bedinga, ngenxa yokuthi bantwana abahle bedinga i-direction uyinikwe nguThixo, okanye kuthiwe bheka ngaphesheya Yosefu, bantwana abahle bedinga. Kodwa bantwana abahle bedinga izinto zakhe xa zibuya, bantwana abahle bedinga ebheke ezantsi emkhombeni ethi mfundisi awukhathali, abonakale edlisa abantwana bakokwabo, abonakale ebanoxolo phakathi kwabantwana bakhe. Ngoba abantwana abahle bedinga izinto esingena kuzo okanye uqhuthelo esingena kuyo, ngamanye amathuba liyasifundisa bantwana abahle bedinga ukuthobeka, liyasifundisa bantwana abahle bedinga ukubheka ezantsi, sikwazi ukuthandaza. Mfundisi, awukhathali, sitshabalala, awukhathali mfundisi. Zimbini ke izinto endiziqaphelayo apha. Ewe bawo. Bantwana abahle bedinga, okanye zintathu, bantwana abahle bedinga. Luloyiko, bantwana abahle ledinga, nokuyazi ukubana ukhalelaphi, bantwana abahle bedinga, wokoyika endleleni. NoYesu, bantwana abahle bedinga, ozibonakalisayo ubunganga bakhe, wanguThixo wezuko, Thixo wembeko, angasikelela ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen. Yeah. Tsho kamnandi pha. Danko bawo. Ewe bawo, ewe bawo. Utsho la mama ba uyile umphefumlo wam. Tarhu ngobubele. Awu. Ndingatsho ubana bawo sikuwe ngoku. Ewe bawo, injalo bawo. Injalo bawo. Mfundisi, awukhathali na? Awu, Nkosi yam. Sitshabalala nje. Wavuka ukhalimela umoya. Awu, Nkosi. Injongo yaba bantu bawo. Kuwelela ngaphesheya. Ewe bawo. Emveni kokusuka kwabo kwezi mfundiso zikaYesu. Injongo yabo ngoku ukusuka apho bakhoyo babheke ngaphesheya. Ewe bawo. Njengokuba nathi injongo yethu ikukusuka apho sikhoyo siye ngaphesheya kwale ndawo esikuyo. Sinendlela ke ezehlukileyo esijonge kuzo, kodwa ngaphesheya impumelelo yakho leyo. Kodwa ingxaki yokuya ngaphesheya inento yokuba indlela eyakhona ingabi nakho ukuzola. Awu Nkosi. Okanye indlela eyakhona ingabi yile ndlela ubucinga izaba yiyo. Ngoba sinako uba uplana. Ndakuphuma esikolweni, mhlawumbi ndakupasa ugrade 12. Awu Nkosi yam. Ndizawuhamba ndiye eyunivesithi. Ndakuya eyunivesithi ndizawufika ndipase phaa, ndigradyuweyithe. Ndakugradyuweyitha ndifumane umsebenzi. Ndakufumana umsebenzi ndakhe ikhaya lam. Ndakwakha ikhaya lam, mhlawumbi ndizakhele owam umzi. Awu Nkosi yam. Ndizithengele nemoto. Ubomi bam bube ngaphesheya, bungabi yile nto buyiyo ngoku. Ngoba sonke sifuna ukusuka apha siye ngaphesheya. Kunjalo nje siyalibona iphesheya lethu engqondweni. Kodwa ingxaki endleleni yaphesheya kukho isaqhwithe esizawudibana naso. Kukho uqhwithelo esizawudibana naso. Kunyanzeleke into yokuba ngokuba uyibona kakuhle into yokuba ndakugqiba umatriki ndizawuya kweliphi icala, lufike uqhwithelo. Lithi kuyanyanzeleka into yokuba mqalele kwalo matriki ubucinga into yokuba uzawube ugqibile ngaye xa uneminyaka emithile. Kuyanyanzeleka mhlawumbi uhambe uye kwezinye izikolo uyoku-upgrade kwa ii-marks zakho ezi, kodwa engqondweni yakho ubuzixelele into yokuba ndiza kwenza into ethile ngexesha elithile, kodwa uqhwithela lufike lona, lufike lungabangisi, lukuxelele into yokuba indlela yakho kuyanyanzeleka into yokuba mayime ngoku, ujikeleze. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku bazalwana ababafo sibabona besemkhombeni, bafikelwa luqhuthela. Bebethe ngoku bebengaphaya phambi kokuba bakho bambe uhambo, babandulula abanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ikhona into wakuyibona indlela yakho, ubone into yokuba andizubadinga abantu bebebaninzi. Mhlawumbi ngeli xesha lufikayo uqhwithela, mhlawumbi ikhona ingqondo into yokuba akwaba besingabandululanga aba bantu, okanye mhlawumbi akwaba besingangenanga nokungena kolu lwandle. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uqhwithela bazalwane luyayenza nento yokuba kubekho intandabuzo entliziyweni. Bendiyihambelani le ndlela kwasekuqaleni? Bantwana bahle bakaThixo, kumke naloo nto into yokuba injongo yethu kukubheka ngaphesheya. Bantwana bahle bakaThixo, iqhwithela luxina ingqondo. Bantwana bahle bakaThixo, ngamanye amaxesha kubekho nengxaki apha phakathi kwabantu abakhoyo, bazalwane, apha emkhombeni. Bantwana bahle bakaThixo, kungenxa yakho sekunje nje, bazalwane bam abathandwa yinkosi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uqhwithelo luhleli nje lufuna uba ngathi luzayimisa indlela. Kodwa mhlawumbi eyona nto simele ukuyifunda ukuze sifike ngaphesheya, bazalwane abathandwa yinkosi, siyanyanzeleka into yokuba siqale sigqithe kuqhwithelo. Kodwa ndiphinda ndibone mhlawumbi mfokaMnguni abazalwane into yokuba ingathi sekhe bafunda kumfo kaMithayi. Bantwana bahle bakaThixo, xa bebona abazalwane into yokuba uqhwithelo lufikile elwandle, bantwana bahle bakaThixo baqala bathatha izinto ezinexabiso baziphosela ngaphandle. Bantwana bahle bakaThixo, wabe umntu ekhona ezantsi emkhombeni. Bantwana bahle bakaThixo, elele ingangathi nguYesu elele kulo mkhombe. Bantwana bahle bakaThixo, ngathi abazalwane bafunda kulaa nto kayona okanye kayona. Bazalwane babona into yokuba akunyanzelekanga into yokuba sisuse izinto ezilixabiso, masijonge ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba isisombululo singaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba yenzeka into mfokaMnguni, wawuba sengxakini uqonda into yokuba mandiphume. Bantwana bahle bakaThixo, ndiziphose ngaphandle kulo mkhombe. Bantwana bahle bakaThixo, ibe ingumkhombe wodwa onokukhusela koluqhwithelo, kodwa ubone into yokuba ngenxa yoba ngathi lo mkhombe ungawa. Bantwana bahle bakaThixo, abanye abantu bathi indlela ekunzima ngayo ingathi ndingafa, kungcono ndikukhawulele ukufa. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa abazalwane babone into yokuba isisombululo singaphakathi, asikho ngaphandle. Akunyanzelekanga into yokuba silahle izinto ezinexabiso. Bantwana bahle bakaThixo, akunyanzelekanga into yokuba siziphose ngaphandle komkhombe, kodwa impendulo zingaphakathi. Bazalwane, singantlitheka luqhwithelo, bantwana bahle bakaThixo, kodwa uqhwithelo libetha nje umkhombe lo ungaphandle. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uYesu ukhona ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ngamanye amaxesha kwakuba nzima mfokaMnguni, ngamanye amaxesha akwangabi lula. Bazalwane bam abathandwa yinkosi, siye silibale into yokuba ukhona uYesu ngaphakathi kuloo meko leyo. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu akafumaneki ngaphandle kwemeko, nokuba ungcungcutheka kangakanani, kodwa ngaphakathi ukhona uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa kwakuba kubi mfokaMnguni, asiyiboni thina loo nto. Namhlanje mhlambi kuthiwa eyona nto ibalulekileyo kwakuba nzima, zakungaveli impendulo, masime kancane sijonge ngaphakathi, ngoba uThixo ukunye nathi kule meko esikuyo. Bantwana bahle bakaThixo, kukhathaliseki nokuba yephi, bazalwane, ingangathi ingakubetha uwe ngophotho lo meko kuyo, kodwa khawujonge ngaphakathi, ngoba uYesu ukhona ungaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, wena guquka ujonge into yokuba kakade Thixo wam ndijonge wena, kutheni ngathi awukhathali nje sibulaleka? Bantwana bahle bakaThixo, asuke umntu ongaphakathi, ngoba bazalwane wawubiza uYesu luyavuka ukholo, lwakuvuka ukholo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ukuvuka kukaYesu kuvuka ukholo. Bantwana bahle bakaThixo, ubone nokuba noloyiko lubhekeliswa phakude. Bantwana bahle bakaThixo, kutheni ningamagwala kanje? Kutheni ningabantu abangenakholo? uYesu akuvuse akubethe egxeni, athe eyona nto ibalulekileyo waba seqhwitheleni. Yazi into yokuba eyona nto ujonge kuyo kukuba ngaphesheya. Wawuncama ngenxa yemeko, awuzofika ngaphesheya, kodwa uYesu ukunye nawe kuloo nto. NgoYesu Kristu ngokunangonaphakade, amen. Bawo. Ewe bawo. Sonke. Siyafuna ukuya ngaphesheya. Sonke siyafuna bawo. Kwaye sonke siyafuna ukuba ngcono kunezolo lethu. Njalo bawo. Siyeke ke le ithi ifuna uba ngcono kunobani, ifuna uba ngcono kunesiqu sam. Siyeke uba ngeyiphi elungileyo. Ewe bawo. Okanye ngeyiphi engalunganga. Kodwa umnqweno bawo. Sonke siyafuna ukuba ngaphesheya. Siyafuna ukuba ngaphesheya. Kodwa apha ndikumamele bawo. Apha ekuhambeni kwendlela. Liza kuvuka uqhwithela. Ewe bawo. Into esiyaziyo loo nto. Bawo. Xa ubheka pha, ukubheka pha kwakho kunemicelimngeni. Injalo bawo. Xa umile, ewe bawo, soze uyibone. Kodwa xa ubheka pha, inemicelimngeni yayo. Injalo bawo. Nomntana oqala ukuhamba unemicelimngeni yakhe ekuhambeni. Nasesikolweni ukuze ube kwenye inqanaba. Ewe bawo. Okanye kwelinye icala. Ewe bawo. Kukhona imicelimngeni ekhoyo. Njalo bawo. Kodwa ndikuva kahle bawo. Nkosi yam. Uthi yakuvuka imikhombe. Ukhona ongaphakathi. Ukhona ongaphakathi. Ndibawela ukuthi siyimikhombe nathi. Ewe bawo. Ndibawela ukutsho. Ewe bawo. Ndithi siyimikhombe nathi. Lakuvuka ke uqhwithelo. Nokuba lele nyama. Ewe Nkosi yam. Lele moya, ngoba akhona amaqhwithelo enyama esiwabonayo aze bantwana abahle bedinga siwajongile, bantwana abahle bedinga ibe khona abantwana abahle bedinga amaqhwithelo akamoya, bantwana abahle bedinga ize, bantwana abahle bedinga singayiqondi okanye singayiboni ukubana iyeza siyive seyintlitha imphefumlo, bantwana abahle bedinga ibe khona lena iza ngenyama siyibone naliqhwithelo lusiza lihamba ngenyawo, bantwana abahle bedinga sizi. Okanye ngamanye amathuba uthi xa ungena eofisini yakho ufike kukho izinto ezingaqhelekanga, okanye xa uphuma egeyithini yakho ufike kukho izinto ezingaqhelekanga, bantwana abahle bedinga. Kodwa bantwana abahle bedinga uthi ubonani, bantwana abahle bedinga xa lifika linjalo oloqhuthelo usoyika unjalo, awukhuthatha umzuzu ume, ujonge kulo mntu ungaphakathi kuwe, bantwana abahle bedinga awekho ke amanye amandla oza kuwafumana engawafumananga kuwe, bantwana abahle bedinga alikho olunye uncedo onokulufumana ungalufumani kuwe, ngoba ithi iBhayibhile yayikhona enye imikhonjane elapha ecaleni kwayo, zange baye kuye le mikhombe, bantwana abahle bedinga zange baye kubantu abaselunxwemeni bakhwaza uncedo kubo, kodwa babheke ezantsi enqanaweni, bantwana abahle bedinga nathi kwimeko esidibana nazo, bantwana abahle bedinga kwimicelimngeni esidibana nayo, kwimililo esifakwa kuyo, bantwana abahle bedinga kumaza esifakwa kuwo, bantwana abahle bedinga kwindawo esingena kuwo, kwingqondorha, bantwana abahle bedinga esihamba kuwo, kubumnyama, kwiintsunguzi zeli lizwe esihamba kuzo, bantwana abahle bedinga akuphela wethu amandla omzimba, bantwana abahle bedinga siphakamise izandla zethu, bantwana abahle sesiziphakamisile njalo. Kananjalo izandla zethu kufuneka sijonge, bantwana abahle badinga ezantsi entliziyweni zethu, umhlawumbi lusekhona ukholwana olukhoyo. Bantwana abahle badinga, sizawuthi namhlanje ayikho into ononcedakala ngayo. Bantwana abahle, uyalazi ilizwi likaThixo. Bantwana abahle badinga, uyamazi uThixo ukubana uyanceda. Kudala wayixelelwa loo nto, kudala yashunyelwa phezu kwentloko yakho, kodwa namhlanje bantwana abahle badinga, sizawuthi akuthatha amandla akho sentliziyweni, akuthatha amandla akho asemibilini yakho. Bantwana abahle badinga, eza zinto uzixelelwe ukubana ziyanceda, zikuwe ngoku ngakuzisebenzisa. Mhlawumbi bawo kwakunyuka ukoyika. Luyehla ukholo. Ewe ba. Kwakunyuka ukholo, yehla ukoyika. Okanye kwakunyuka ukoyika, luyehla ukholo. Kwakunyuka ukholo, luyaphela uqhwithela. Awu Nkosi yam. Bantwana abahle bakaThixo, aba bafo kuthethwa ngabo apha bafikile ngaphesheya. Lube lukhona uqhithelo. Awu Nkosi yam. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa eyona nto ibalulekileyo belukhona lunjalo, bafikile ngaphesheya. Ngoko ithi loo nto belusoyikisa uqhwithela, kodwa ibingeyiyo into eyekufeni. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa bazalwane, ukuba bebevumele uqhwithela lugubungele ukoyika kwabo, lude ukoyika bube phezulu, bebenokujika nokujika. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa bakhethe into yokuba bona kwakuqhwithela mababuyele ngaphakathi. Bantwana abahle bakaThixo, bayokukhangela into yokuba asinalo ukulufumana na uncedo lwethu ngaphakathi. Bantwana abahle bakaThixo, wakuvuka ukholo lwaphela uqhwithela. Bantwana abahle bakaThixo, kwakuvika ukuzithemba. Bantwana abahle bakaThixo, wakukhumbula into yokuba ububheka phi. Bantwana abahle bakaThixo, iyemka intswahla ethethwa ngabantu. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba abantu xa ubabona usiya endleleni, mhlawumbi awuzudinga kubekho isitshingitshane somoya, bakubona uhamba indlela entle, baza kukhumbuza into yokuba wena awufanelekanga kukuhamba le ndlela. Bantwana abahle bakaThixo, umamele oloqhwithela, luphela ukholo. Bantwana abahle bakaThixo, uhlale phantsi. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa kwakuvuka ukholo ngaphakathi, sele kuthethwa izinto ngawe ngabantu usiva. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ngaphakathi kubekho into ethi wena ufanelwe zinto ezinkulu. Umamele le nto engaphakathi, mfo kaMnguni. Abantu bathethe, uthi wawuba ngaphesheya, uthi abantu babethetha, kodwa ngoku ningaphesheya. Bantwana abahle bakaThixo, izinto ezenzekayo azikuvaleli into yokuba mawuye ngaphesheya, kodwa zizama ukunqanda le nto ingaphakathi, into yokuba mayihlale ilale ngaphakathi ukwenzela wena uphelelwe ngamandla. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa manuzimamela mani, uve into yokuba wena awufanelwanga kukuba le ndawo kuyo, kodwa ufanelwe zinto ezinkulu. Uqhwithela wakuvuka lo ongaphakathi kuwo, luzawuphela lona. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi alukho nobakho, mfo kaMnguni, uqhwithela, kodwa siva nje izinto ezithethwayo. Bantwana abahle bakaThixo, mna ndayeka no-aplaya endaweni ethile ngoba kukhethwa abantu abathile. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi akasekho naloo mntu, kodwa wena umamele uqhwithela olungathi lukude luyeza, wayeka ukuhamba indlela. Kodwa ukuba unokuqhubeka ngohamba indlela, bantwana abahle bakaThixo, kuqhwithela kunjalo, qhubeka uhambe indlela, ngoba ongaphakathi akuvuka uqhwithela luza kuphela. Awa, kunento ndiyazi uba ndizayibiza kakuhle na. Awu Nkosi yam. Kodwa kunesixhosa esithi lo umntu ukhe into okanye unomthamo angakwazi ukuhlafuna. Injalo, injalo baba. IsiXhosa baya kundilungisa kakuhle, bayoyibeka kakuhle. Nkosi yam. Bantwana bahle, sekunjalo bantwana bahle, unomthamo ongakwazi ukuhlafuna, okanye kusithiwa hayi le nto. Uthatha into enkulu kunaye, bantwana bahle bedinga izamohlula endleleni, bantwana bahle. Kodwa sizokuxelela namhlanje ukubana uThixo u-in control. Ewe, bawo. Bedinga sizokuxelela ukuthi, bantwana bahle bedinga, uhamba wena, bantwana bahle bedinga, uThixo u-in control, bantwana bahle bedinga. Sizokuxelela ukuthi, bantwana bahle bedinga, sofuna ukuncama, bantwana bahle bedinga, sofuna ukubekelela okanye ukubeka umxakatho endleleni, sofuna ukuncama, bantwana bahle bedinga, ngenxa yoqhwithelo, bantwana bahle bedinga, ngoba uqhwithelo xa lusiza, bantwana bahle bedinga, ibe ngangathi, bantwana bahle bedinga, umzimba lona namathambo, bantwana bahle bedinga, anguphuka kubini, bantwana bahle bedinga, ufele endleleni, bantwana bahle bedinga. Kodwa sizokuxelela, bantwana bahle bedinga, sawufuna uncama njalo, bantwana bahle bedinga, uThixo u-in control, bantwana bahle bedinga, yezantsi ke uzobona amandla akhe, bantwana bahle bedinga. Sizokuxelela ukuthi hamba nenqanawe yakho, bantwana bahle bedinga, hamba nenqanawe yakho, bantwana bahle bedinga, ngoba lona usenqanaweni, u-in control, bantwana bahle bedinga. Lukhona uqhwithelo nje ludalwe nguye, bantwana bahle bedinga, ekhona amaza adalwe nguye, nguye okwazi ukuthetha namaza awe, nguye, bantwana bahle bedinga, okwazi ukuthetha noqhwithelo lumamele, bantwana bahle bedinga. Sizawuthi namhlanje uThixo u-in control, le ngxaki kuye, sizawuthi uThixo u-in control, bantwana bahle bedinga. Kwakungamanyelwa ngabantwana, kwakungamelelwa ngabantwana, sizawuthi uThixo u-in control. Kwezinto zikwehlelayo, bantwana bahle bedinga, uthi sawufuna ulahlana lo Thixo, kodwa sizokuxelela namhlanje ukubana uThixo u-in control. Bawo, eyona nto ibalulekileyo engenzekanga apha kukuba umkhombe ugqabhuke, angene ngaphakathi amanzi, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba mhlambi angena ngaphezulu ngenxa yobuninzi boqhwithela, ayongxaki leyo, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa eyona nto ibinoba yingozi, aba bantu baxabane bade bakrazule umkhombe, amanzi angene ngaphakathi, bantwana bahle bakaThixo. Loo nto ibangele amanzi la afike nakumntu ongaphakathi, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi ibinozika le nqandawe, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi ukuba bebevumele loo nto yenzeke, ibinozika le nqanawe, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi eyona nto ndizama ukusondela kuyo, mfokaMnguni, kukuba ungavumeli izinto zingaphakathi zangaphandle ziphazamise umntu ongaphakathi, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa vusa umntu ongaphakathi azozolisa izinto ezingaphandle, bantwana bahle bakaThixo, ngoba umntu ayimamelayo into eyenzeka ngaphandle uyabulaleka lo mntu. Kunjalo nje ufa msinya lo mntu, bantwana bahle bakaThixo. Umntu ohoye ukunconywa ngabantu kakhulu ngaphandle, bantwana bahle bakaThixo, nento enye engangathi kunyemvulelwa phantsi lo mntu, bantwana bahle bakaThixo, kuphele ukuzithemba, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa umntu othembe into ayiphathisiwe kuyo, bantwana bahle bakaThixo, lo mntu uthi selehamba ngamanye amaxesha anyathele ecaleni, bantwana bahle bakaThixo, bathi abantu besithi yewa besithilo, aphinde aziqokelele ngoba uyayazi yena into ayinikiweyo, bantwana bahle bakaThixo, ukuba inkulu kunale nto yangaphandle, bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo ongaphakathi kuthi umkhulu kunomtyholi ozama ukungena ngaphakathi kuthi, bantwana bahle bakaThixo, ngoba into azamayo ukuyenza umtyholi uza kubonisa izinto zangaphandle ukwenzele wena umvulele angene ngaphakathi, kuthi kokuhamba kwexesha uzike umkhombe ungafiki ngaphesheya, bantwana bahle bakaThixo. Ngoko zingasibetha inkqwithela, bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje zingasintlitha ngandlela zonke, kodwa saxa singaziyekeli into yokuba zingene ngaphakathi, sicele lo ongaphakathi kuthi, bantwana bahle bakaThixo, into yokuba angenelele ukwenzele okungaphandle kuzozola, bantwana bahle bakaThixo. Kwinto zonke esikuzo masazi namhlanje into yokuba uYesu ukunye nathi, bazalwane bam abathandwa yiNkosi, kwizinto zonke esihamba phakathi kwesi saqhwithi esikuso, uYesu ukunye nathi. Masivuselelwe thina, bantwana bahle bakaThixo, Umntu ongaphakathi kuthi ukwenzele uqhwithela ngaphandle luzokuzola. Bantwana bahle bakaThixo, lilizwi lenkosi eli eliviwe ubumnyama baleke. Makasikelele uThixo lizwi ukufundwa nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngokunangonaphakade. Amen. Amen. Bawo. Bawo. Sinikele. Bawo, masibulele kuwe wonke umuntu osibukele kwade kwafikelela eli xesha. Nawe ke mntu omtsha siyakwamkela. Ungade ufikele kwesi sigaba ithi loo nto noko uyithandile inkqubo yethu. Nalo ke ufike sesilapha mani ngiyasora uhlala. Usora ucofe usubscribe ubana awukamcofi usubscribe. Lowo ke ungekalike sicela ukuthi ulike if bana uyayibona ukuthi noko le nkqubo lena uyayithanda and ungayisherela omnye umuntu kakhe, wenze kanjalo usherele wonke umuntu kwii-platforms okuzo ze-socials. Nalapho kwindawo ozihamba kuzo ke ezivenkileni amajita phaa ezivenkileni, ezirenkini, ezibhasini, nasezi-hardwares, nakuyo yonke mani indawo ohamba kuyo, uxele ubana icawe yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje ngentsimbi yesihlanu, which is every Sundays at 5 o'clock. Ndizobe ke ndikhapha lo mzalwane wakabonani ngamanye amaxesha nangamanye amaxesha. Bawo ke masisondele phaa emnikelweni, masisondele. Masisondele phaa ekubekeni bawo. Masisondele phaa ekubekeni. Ndifuna futhi ngathi ndiyamphinda lo mzalwane, kodwa ke akunamsebenzi. Ndifuna sibeke uMateyu, sibeke uMateyu lamfo wakaHlazo. Lamfo wakaHlazo sibukele laa nto ayenzayo phaa. Ngoku ke bawo umane xa ndimbukelayo emane sithi gqolo ukusimotiveyitha. Kancinci kancinci umane sixelela ngendlela ayihambileyo, ukuze abe kanti ukulaa ndawo akuyo. Ngoba uthi ngoku ubhatalwa ngeedollars bawo, ubhatalwa ngeedollars laa mzalwane. Ngomnye umzalwane ke walapha ePola Park. uMateyu, uMatthew kahlazo. Siyibeka laa mkhonzi ke bawo, yanguThixo angamqhubekekisa nokumsikelela, ngoba bakhona abantwana abasuka kulaa ndawo asuka kuyo, abayaziyo nendlela akhule ngayo phaa ePola Park, kodwa xa bembona bembukela mhlawumbi bazawuba nento yokuba ingangathi nathi singaya phesheya, ngathi nathi singaya phesheya ngenxa yokuba babone yena bawo, nxa babone yena ke bawo. Masivale ke. Alaba ufefele Nkosi yethu, uthando nobudlelwane boMoya oNgcwele bungaphumula phakathi kwethu sonke ibuye Nkosi uYesu izolanda ibandla layo. Amen. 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 Ukuba ubuyile ecaweni, ewe, le nkonzo besiyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, nawe le nkonzo besiyenzele wena. Siyabulela kumntu wonke osibukeleyo namhlanje nosimameleyo namhlanje. uThixo anisikelele. Masiphinde sidibane kule veki ezayo ngentsimbi yesihlanu. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Baba yeni. Baba yeni, Nkosi. Baba yini, baba yini.